Krle! Pa nisi u ringu, jebote! Pa jer igraš je Studentski, ti igrao fudbal, to će sad raditi onda, nemoj tu ti igraš. Nemoj tako. Znam da igram tako, koji ti hoće da se krsti sam, ne gledam ti normalno. Za mene vučio me za leđa, daj se njega se igra. Pa ti ne. Pa znam da što igram što mi se radi. Ajde kurac, pa kao onda. A jebe me, a. Ne igramo palete, kida sam ti. Sad si uvek igrao lijep fudbal, cijeli molim. Ajde sam ja fudbal neću tebe da lastavim. A nije bitno lastavim, to me lastavim neki drugo. Pa opet pravi. Daj idem Tonija da snimam. Pusti mi novi snimak da snimam Tonija kako igra. Iz blizu, znaš. Kako trči. Igrao sam samo epizodu. Samo epizodu. On prikao slon. Udjelu ekipu. Evo man. Uopšte ne da greš. Hvala. Sad da ga čekam. Kaj mi trči. Ljubo, zvaci. Ali su ti. Aj, ti mi trećaš. Ti probaš samo s njim. Ajde. Ajde, koji ti od... Ajde. Još se povredio. Samo si natječao na mene. Šta je mlade, se porodio? Jo! Mamu ti jebem u pičku. Jebem mamu. Pusta se. Ajde, samo ovdje ustavim, ukrčali se nas. Nemoj da šut. Ajme, pa. Mamu, evo šutim na umulja. Gotovo. Pa, koji kurac snima ti?